Tuni tarik 29 August 2022. H. Mongyang nute kiloikhom hon gutui ni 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 thum apoh uva, tuni nikho a hi an nehkhomna kanei u hin, lunghat lam e. Hat jong hat thei uvin. Tua hi cholman aneh pet tau hin moi. Nang veu. Ane ne vo nute ho. Gutui jong tampi apodoh uvin. Leitur jong dimsetna kasitna ahin. Langa khu Hoikim le Bebem. Acha, acha. Se, Tennu. Acha, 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 acha. Hane vo, hane vo. Atui, atui lou thil chom hi. Langa hi nomtah neo hi. Atui, atui ni lha me. Na du na um a. Hian nei. Atui, atui. Hitabang tohkhom nehkhom hi tema umlou ahin, vangpha ve. Gutui hi mon 30 lang val apodoh oi te nute hin. Neh jou jou le gutui vel ding u. Jan mi khe dei tauvin ahi. Bong te jong ngah kei ve hi gutui hi. In kikhel va tare, in lui kap va tare. Ai, kipa me.